Chaidh mi air an aiseag timcheall air meadhan-latha. Bha mi a' seòladh bho Thaigh an Lòin gu Àird Aonghais. 'S e Gordon an t-ainm a th' orm. 'S ann à Alba a tha mi. Tha beagan Gàidhlig agam ach tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig fhathast. Co-dhiù, tha mi an dòchas gun còrd an turas ribh. Fàilte gu Àird Mheanais ann an Eilean Ghiogha. Tha i grianach agus soilleir an-diugh. Tha i cho teth. Chan eil i fliuch idir, idir. 'S e eilean beag bòidheach a th' ann. Tha i cho trang an-diugh. An t-samhradh. Seo am bàta a' falbh a-nis. 'S e Loch Raonasa an t-ainm a th' oirre. 'S e aiseag beag a th' ann, ach tha i glè thrang. Bidh i a' dol air ais is air adhart fad an latha. Abair àite. 'S e tràigh bhrèagha a th' ann. Tha a' mhuir cho gorm is uaine. Seo an cidhe. Tha sin taigh-bìdh na mara. 'S e Taigh-bàta an t-ainm a th' air. Am faic thu am bàta luath? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' bruadar. Ana-thuras air beagan Gàidhlig. Tha mi a' gabhail lùn an Ìle. Tha i cho blasta. Slàinte, a bhalaich.